Sampi kitai. Beberkat Petara kitai. Belama-lama iya. Amen. Allah Taala ti pemadu bekuasa, kami minta Nuan enggau pengasih, intu kami tu ti nembiak Nuan, ti alai Jesus Tuhan kami deka kena petenahka, lalu diberi soh jari orang ti bedosa, lalu mati merinsa ba regang, Iya ti idup lalu sama megai perintah enggau Nuan Apai enggau Roh Kudus mega, endang Petara siku belama-lama iya. Amen. Kitai ninga ke bacha ari Bup Kudus. Bacha diambi ari Isaiah 52 berengkah dibacha ayat 13 ngagai 15, sambung ngagai Isaiah 53 berengkah dibacha ayat 1 ngagai 12. Ku Tuhan bejaku, Nembiak Aku deka mujur ngereja pengawa iya. Iya deka nerima basa ti besai. Mayuh orang tekenyit ati meda iya. Gamal iya balat amat rusak. Datai ke nyau ukai gamal mensia agi. Tang diatu mayuh bengkah bansa deka alit ati meda iya. Lalu baka raja enda tepansutka jaku laban alit ati. Sida deka meda lalu meretika utai ti nadai udah kala ditemu sida. Orang mayuh lalu nyaut, Sapa arapka utai ti udah didinga kami? Lalu ngagai sapa Tuhan udah ngayanka kuasa Iya? Peneka Tuhan empu ti ngasuh nembiak Iya tumbuh baka kayu ti beurat ba tanah ti rangkai. Iya ukai tinggi pangkat tauka sigat. Ti tau ngasuh kitai tekait ati. Nadai utai ti manah gaya ba iya ti tau ngasuh kitai tetarit ati ngagai iya. Kitai udah mechat sereta nulak iya. Iya udah natka diri merinsa sereta pedih. Nadai orang deka malik ngagai iya. Kitai enggai ibuhka iya lalu ngaga iya baka orang ke nadai guna. Tang iya nanggung pemedis kitai lalu muai penyakit kitai. Sekumbang utai nya ti nyadi, kitai ngumbai pemerinsa iya nya ukum ari Allah Taala. Tang iya bakal ketegal dosa kitai. Lalu iya dipalu ketegal penyai kitai. Kitai digeraika ulih ukum ti ditatka iya, lalu ulih bakal iya, kitai digeraika. Semua kitai tu baka jelu bedus ti tesat, bela bejalai ngatika diri. Lalu Tuhan udah manggaika penyai semua kitai ba iya. Orang balat amat kasar enggau iya. Tang iya natka nya nyau enggau ati ti baruh. Iya nadai bejaku seleka, baka anak domba ti baru deka disayat, baka bedus ti baru deka dikukul. Iya nadai bejaku seleka. Iya ditangkap, diukum, dibai. Ke bukai lalu dibunuh. Lalu nadai orang deka ibuhka utai ti nyadi ba iya. Iya dibunuh ketegal dosa kitai. Iya dikuburka begulai enggau orang ke jai. Dikuburka begulai enggau orang ke kaya. Taja pan iya nadai udah ngereja penyalah tauka bejaku bula. Ku Tuan bejaku, Ari peneka Aku, iya natka pemerinsa, pemati iya nyadika genselan ti mai pengampun. Nya alai iya deka meda peturun diri. Iya deka panjai umur. Lalu ulih iya, juluk ati aku deka mujur. Lebuh iya udah natka pemerinsa, iya deka gaga ati baru. Iya deka nemu diri enda lebu merinsa. Nembiak aku ke angkun tu. Ke dikerinduka Aku, deka nanggung ukum orang mayuh, lalu ketegal iya, Aku deka ngampun sida. Nya alai Aku deka meri iya pangkat ti tinggi begulai enggau orang ke tinggi pangkat sereta bekuasa. Enggau ati ti penuh, iya nyerahka nyawa diri lalu natka pemerinsa sama enggau orang ke jai. Iya nanggung dosa mayuh lalu besampi ke orang ke bedosa. Tu jaku Tuhan. Bacha ti kedua diambi ari surat ngagai orang Hebrew bagi 10 berengkah dibacha ari ayat 1 ngagai 25. Adat Moses nya semina baka ayuk aja madahka kitai pasal utai ti badas ti deka datai, ukai ngenangka gaya utai nya bendar. Nya kebuah piring ti diberi genap taun baka nya sigi enda tau sekali-kali ngasuh orang ti nyembah Allah Taala tuchi. Enti orang ti nyembah Allah Taala lalu amat udah dituchi ari dosa sida, Sida tentu enda ngasaika diri agi bisi penyalah, lalu semua piring tentu nadai agi dikena. Nyadi pengawa ti miring nya dikena ngasuh orang mayuh ngingatka dosa sida genap taun, laban darah sapi enggau darah kambin enda tau muai dosa mensia. Ketegal nya, lebuh Kristus nyauka datai ngagai dunya tu, Iya bejaku enggau Allah Taala munyi tu, Nuan enda begunaka genselan enggau piring, tang Nuan udah nyendiaka aku tubuh. Nuan enda rinduka piring jelu ti ditunu segala atas alta, tauka genselan ti deka dikena muai dosa. Nya alai ku saut aku, Tu aku ditu. Jaku ti diajar Nuan ngagai aku Bisi dalam bup Adat, Aku deka ngereja utai nitihka peneka Nuan, Allah Taala. Terubah ku iya, Nuan enda begunaka genselan enggau piring. Nuan enda minta jelu ti ditunu segala atas alta, tauka genselan ti dikena muai dosa. Taja genselan nya diberi nitihka Adat, tang agi mega iya ngenang utai nya. Udah nya ku iya, Tu aku, Allah Taala, deka ngereja utai nitihka peneka Nuan. Nya alai Allah Taala muai semua piring lama lalu nganti iya enggau piring Kristus empu. Laban Jesus Kristus ngereja utai nitihka peneka Allah Taala, semua kitai udah diasuh tuchi ari dosa ulih piring tubuh Kristus empu, ti nyadika genselan sekali aja nyentuk ke belama-lama iya. Genap iku imam bukai bediri lalu ngereja pengawa sida genap hari, ngenjuk piring ti nyadika genselan nya behari-hari. Tang piring nya enda ulih muai dosa. Nyadi Kristus ngenjuk siti aja piring ti nyadika genselan kena muai dosa, chukup ke selama-lama, lalu duduk muak ari kanan Allah Taala. Diatu iya nganti dia. Datai ngagai Allah Taala udah ngasuh semua munsuh iya nundukka iya. Nyadi ngena siti piring ti nyadika genselan aja, iya udah ngasuh lurus belama-lama sida ti dituchi ari dosa. Nyadi Roh Kudus mega meri ke kitai saksi iya. Terubah ku iya bejaku, Tu sempekat baru ti digaga aku enggau sida lebuh timpuh nya datai, pia ku Tuhan. Aku deka ngasuh sida ngamatka adat Aku lalu nulis iya ba ati sida. Udah nya ku iya, Aku enda agi ingatka dosa enggau penyai sida. Nya alai lebuh utai nya udah diampun, piring ti nyadika kenselan kena muai dosa nadai guna agi. Ketegal nya menyadi, kitai tempang. Kempang tama ngagai endur ti pemadu kudus ulih darah Jesus. Iya udah muka ke kitai jalai ti baru, jalai ti idup, nengah kain tirai, iya nya nengah tubuh iya empu. Kitai bisi siku imam besai ti nyadi tuai orang ti nembiak rumah Allah Taala. Aram kitai datai semak Allah Taala enggau ati ti bendar enggau pengarap ti tetap, sereta enggau pengasai ati ti udah tetuchi. Awakka nadai ngasaika penyalah agi enggau tubuh ti udah dituchi ngena ai. Awakka kitai bepegai rat ba pengadang ati ti dianti kitai, laban kitai tau arapka Allah Taala endang ngingatka semaya Iya. Awakka kitai berundingka pangan diri, nulung lalu meransang diri sama diri, mandangka pengerindu enggau kereja ti badas ngagai pangan diri. Awakka kitai enda ngelengkaka pengawa ti begempuru baka sekeda orang bukai. Kitai patut meransang pangan diri lebih agi ngereja pengawa nya, laban kita udah meda hari penatai Tuhan nyau ka datai. Tu jaku Tuhan. Pasal Jesus kena tangkap, nitihka Injil ke ditulis Saint John, bagi 18, ayat satu ngagai 19, udah nya ayat 37. Udah Jesus nyebut sampi nya, iya bejalai enggau sida murid iya lalu ngelayang ke seberai Sungai Kidron. Di endur nya bisi siti kebun. Jesus enggau sida murid iya lalu tama ke dalam kebun nya. Judas ti penyual nemu endur kebun nya laban Jesus suah udah betemu enggau sida murid iya ba endur nya. Nya alai Judas mansang ngagai endur nya mai bala soldadu enggau sida ti nyaga Rumah Sembiang, ti diasuh sida tuai imam enggau orang Parisi. Sida mai senyata, lalu baka nya mega mai lampu enggau tenggau. Jesus nemu genap bengkah utai ti deka nyadi ba iya. Nya alai iya mansang ke mua lalu bejaku enggau sida, ku iya, Sapa orang ke digiga kita? Jesus ari Nasaret, ku sida nyaut. Aku tu meh iya, pia ku iya. Judas ti nyadi penyual bediri dia enggau sida. Lebuh Jesus bejaku enggau sida, Aku tu meh iya, sida lalu surut sereta rebah ke tanah. Jesus nanya sida baru, Sapa orang ke digiga kita? Jesus ari Nasaret, ku sida. Aku udah madah ngagai kita, Aku tu meh iya, ku Jesus. Enti kita amat ngiga aku, awakka sida bukai tu ti enggau aku pulai. Iya nyebut nya awakka jaku ti udah disebut iya tau nyadi amat. Apai, aku nadai ngelenyau ke siku ari sida ti udah diberi Nuan ngagai aku. Nyadi Simon Peter bisi mai pedang. Iya nyintak pedang nya lalu mantap siku ulun imam besai, lalu nyayat pending iya muak ari kanan. Nyadi nama ulun nya Malkus. Ku Jesus bejaku enggau Peter, Selitka pedang nuan ngagai sarung iya baru. Kati dalam runding nuan, aku enda ngirup mangkuk pemerinsa ti udah diberi Apai aku ngagai aku? Raban soldadu enggau pemesai sida sereta enggau orang jejaga orang Judah nangkap Jesus lalu masung iya, lalu mai iya dulu ngagai Anas, iya nya menantu lelaki Kaipas ti nyadi imam besai dalam taun nya. Kaipas nya orang ti ngajar orang Judah madahka manah agi enti orang siku mati ketegal orang bukai. Simon Peter enggau siku murid bukai nitihka Jesus. Nyadi murid ti siku nya dikelala imam besai. Nya alai iya enggau Jesus tama ke dalam tengah laman rumah imam besai. Nyadi Peter nganti ba pintu ari luar. Nyadi murid ti dikelala imam besai nya pansut keluar baru. Bejaku enggau indu ti ba mua pintu sereta mai Peter tama ke dalam. Ku indu ti ba pintu nya bejaku enggau Peter, Kati nuan tu ukai siku ari sida murid orang nya? Ukai, aku tu ukai, pia ku Peter. Lebuh nya, hari balat chelap. Nya alai sida ulun enggau jejaga udah ngidupka api arang lalu bediri ngelingi nya, bekinu ngangatka isi diri. Peter mansang kia lalu bekindu enggau sida. Nyadi imam besai nanya Jesus pasal sida murid iya enggau pasal ajar iya. Ayat 37. Nya alai ku Pilate nanya iya, Kati nuan tu raja? Disaut Jesus, Nuan empu udah madahka aku tu raja. Aku ada lalu datai ke dunya tu ketegal utai siti tu, bejakuka pemendar. Barang sapa ti enggi pemendar deka mendingka jaku aku. Tu pengabis bacha. Dalam nama Allah Apai, Allah Anak, enggau Roh Kudus. Amen. Jerita pasal pemerinsa Jesus nitihka penulis Injil Saint John bagi 18 ayat satu ngagai bagi 19 ayat 37 udah terang bendar dibacha ke semua kitai. Lebuh meratika utai ti udah nyadi ba Jesus Kristus, datai ke iya dipecharaka ba mua Pontius Pilate chukup bendar ngenyinuka ati. Ku Jesus, Perintah aku ukai di dunya tu. Enti perintah aku di dunya tu, sida nembiak aku tentu bebunuh ngelaban orang ti nyerang nyerahka aku ngagai orang Judah. Ukai, perintah aku ukai di dunya tu. Ditulis ba Injil Saint John bagi 18 ayat 38. Lebuh Pilate nanya, Kati nuan raja? Disaut Jesus, Nuan empu udah madahka aku tu raja. Aku ada lalu datai ke dunya tu ketegal utai siti tu, bejakuka pemendar. Barang sapa tinggi pemendar deka mendingka jaku aku. John 18 ayat 37. Tiga kali Pilate bejaku enggau sida, Nama kebuah, lalu nama penyalah ti udah digaga iya? Aku nadai nemu penyalah kebuah orang tu patut diukum. Nyadi kitai bela ningaka pemerinsa ti diasaika Jesus. Iya ditampar, dikelese, diludah, disipat, Digaga ke sida mukota duri lalu ditangkup ke ba pala Jesus. Sida ngerasuk ke baju panjai unggu iya ba iya. Ku Pilate, Da tu orang ti ku kita. Lebuh sida imam enggau sida jejaga meda Jesus, ku sida, Regang iya! Regang iya! Nyadi utai ti ngiranka ati kitai. Laban kira seminggu sebedau tu, ingat kitai, maya Jesus tama ke dalam negeri Jerusalem, nepan atas jelu keldai, sida ngelaluka iya baka ti ngelaluka raja. Sida nganchau daun kayu enggau serayung sida atas jalai ti ditengah Jesus, enggau nyawa ti inggar nyebut, Puji Allah Taala, awakka Allah Taala merekatka iya ti datai dalam nama Allah Taala. Allah Taala merekat ke Raja Israel. Raban sida tu mega disangka ke enggau minta Jesus enda tau enda kena ukum bunuh, lalu minta Barabas dilepaska. Enggau nyawa inggar sida nyebut, Awakka iya diregang! Awakka iya diregang! Lalu kelimpah ari tu mega, semua raban ti seruran besemak enggau Jesus. Bala rasul iya udah ninggalka Jesus, sama enggau Peter ti udah madah nama-nama penyadi ba Jesus, iya enda sekali-kali ka ngelekaka iya. Ku Peter, Aku besedia deka kena tutup begulai enggau nuan, lalu mati begulai enggau nuan. Tang meda nya ba Injil Saint Luke bagi 22 ayat 33. Taja pia, Jesus sigi udah madahka Peter, ku Jesus, Aku madahka nuan Peter, sehari tu manuk enda mengkukuk ngapa datai ke nuan udah nyebut tiga kali madahka diri enda nemu aku. Lalu utai nya amat nyadi munyi ku Tuan Jesus. Ba pemutus jaku ari Pilate, Jesus ukai semina nerima ukum iya. Iya empu mega dipajakka ngesan regang. Empa pemerat regang nya berapa kali Jesus teterap tetingkap lalu angkat baru datai ke Simon ari menua Serini nyaup iya. Jesus mati ba kayu regang di Bukit Golgota begulai enggau dua iku orang ti bukai, siku muak ari kanan lalu siku muak ari kiba, Jesus di tengah seduai. Nyadi maya nya kelia, semina orang ti ngaga penyalah ke pengabis iya besai endang sigi letak iya ukum mati diregang. Nya alai kitai meda tak naka-naka iya mah pemedis Jesus, pemerinsa Jesus. Iya ti Anak Allah Taala, udah diada ke dalam dunya tu nyadi mensia, begulai enggau mensia, nemu semua pengidup ti dasaika mensia. Iya datai mandangka pengasih enggau pengerindu Petara, mati merinsa, tang nadai bedosa. Orang ti udah kala datai ngagai menua Jerusalem, tu mah siti ari kebuah deka kin ke laban deka nyidi, deka ngasai, deka meda enggau mata diri empu semua tempat ke udah ditengah Jesus, tempat alai iya besembiang, alai iya begulai makai begulai enggau sida rasul ke tungkah iya diserah ngagai orang ti bekuasa. Jalai Jesus ngesan regang iya, alai iya deregang enggau tempat ke disangka alai Jesus dikubur, pia mega enggau alai Jesus diangkat mulai kediri ke serega. Kebuah pasal pemati Jesus tu balat bendar dikenang laban utai ti nyengala magi pemati Jesus enggau pemati semua kitai mensia. Iya nya sebedau utai tu nyadi, iya endang terang-terang udah dipadahka Jesus empu. Ba Injil Saint Luke bagi semilan ayat 22, ku Jesus, Anak Mensia enda tau enda natka mayuh macham pemerinsa, lalu enda diterima sida ti tuai-tuai, sida tuai imam enggau sida penyaga adat. Iya deka kena bunuh lalu deka angkat idup baru ba hari ti ketiga. Tu tau mega dibacha kitai ba Injil Saint Mark bagi lapan ayat 31. Lebuh utai tu udah nyadi, baru sida rasul sereta enggau sida ti sama ninga jaku tu ke terubah nemu nya meh utai ke bendar. Nya alai menyadi, diatu tentu kitai udah bisi gambar, gambar ke terang bendar ba runding enggau ati kitai pasal pemerinsa enggau pemati Jesus ti diregang lebih 2000 taun tu ke udah. Tang nama kait pemendar jerita Jesus tu enggau kitai ti kemaya hari tu? Tentu tu bisi pulai bendar ke ajar kitai ti arap sereta betuai ke Jesus. Pengarap kitai mega maya tu kurang lebih baka pengarap orang bansa Jews maya rambau Jesus kelia. Tebal agi sida enda ulih nerima Jesus laban iya dipeda baka mensia baka sida iya. Ajar Jesus pasal pengerindu Allah Taala enda dikibuhka sida iya. Kereja nyelai tauka miracle ti dikereja Jesus, iya ti ngeraika orang ti sakit, ti kait kupit, ti buta, ti meri orang makai lebih 5000 iku enggau dua iku ikan ti mit, lima tuku ruti, sereta enggau semua kereja nyelai ke bukai semina nyadika pengaga sida iya sementara aja. Baka nya mega kitai. Kitai andal ka nyadi Kristian. Tang pengarap kitai mekang. Pengarap kitai Kristian dipegai, tang pengarap lama pen agi ga enda ulih dilekaka kitai. Kuasa Jesus agi mengkang enda dikelala kitai. Nya kebuah maya pedera renga, maya sakit, maya tusah, baka nya mega maya lantang. Jesus sigi nadai dalam pengidup enggau pengarap kitai. Nyau semadi utai dah enda ulih agi dikereja nitihka pengarap lama, baru kitai ingatka gerija, maya nya baru ingatka Tuhan. Mati baru ngambu diri Kristian, minta sembiang laban niat kitai sigi begunaka kubur Kristian aja. Sekumbang idup, kitai ngembuan hari penuh pengelimpang ke utai bukai. Nadai hari besembiang ngagai Allah Taala. Sukung, tulung enggau pemeri ke gerija dikira kitai ngerugika kitai. Enti nya pengawa bekaul enggau gerija, kitai ngaga mayuh macham kebuah, kedalih, penanggul ti mai enda ulih meri diri ngereja pengawa Tuhan. Pemansang tubuh kitai siku-siku, kitai mensia, jauh enda nitihka ajar enggau peneka Allah Taala. Kitai bela ngemansangka pengidup dunya tu tang enda belalauka ajar Tuhan. Perening ngagai utai ti nyadi bekelingi enggau kitai. Bisi nya orang ti lantang idup, tusah, merinsa, sama bela ngemansangka pengidup diri. Tang baka ni ku gaya pengerindu, basa, pengasih kitai ke pangan diri? Kadang kitai nadai peduli ke sapa-sapa. Nya alai nuan, nuan meh. Aku, aku meh. Sekeda ruang bilik bepechah. Pengidup melaki bebini ti diberekatka Tuhan udah enda ulih besaum agi setegal pengerindu ke orang bukai. Setegal pengerindu nya, sanggup ninggalka laki, bini enggau anak. Menyadi dalam Kristus, bedau temu setegal pengerindu nya ba pengidup ruang bilik ke baru tetemuka pengidup ti lantang sereta meruan. Kitai terang milih enda nitihka peneka Tuhan ngujungka kitai renggang lalu jauh sejauh ari Tuhan. Pemesai enggau pemerat kitai belajarka jaku Tuhan, besembiang ngagai Allah Taala udah lama enda dikemeranka. Pengelurus enda dikereja kitai, suah agi ngereja pengawa enggau muntang, pengawa makai suap, pengawa nipu. Enti enda nipu pangan diri tak asai kena enda puas pengidup aba diri empu mega. Orang ti bejual ba ambi ulih ke ba orang ti meli, peneka ati niki ke rega barang tauka nyual utai ke nadai kualiti, beduan pangan diri nyau majak nyadi. Enggai betuai ke orang bukai, penyumbung mansang nyadi ba pengidup mensia, berebutka kuasa, bedengki, belaya, beperang. Tu ngujungka penyalah enggau dosa nyadi ba kitai. Lalu disimpul enggau jaku pandak, setiap penyalah enggau dosa ti digaga kitai mengkang ngemediska Jesus datai ke sehari tu. Nama agi lebuh bekenangka dunya maya tu ke kena pandemik Covid 19. Iya ti endang lama endang enda udah enda besembiang pen lantang nyebut. Kati ku sembiang gerija tiap minggu ditutup? Ingat mega, taja gerija tutup, lebuh maya nuan kediri, tau menuan macha lalu belajarka Bup Kudus. Maya nuan kediri, tau menuan besembiang. Ninga Tuhan deh. Enti nuan besembiang dalam pengarap anang irau, laban Tuhan deka merekatka sampi enggau peminta kitai. Kitai bela sebana ke Kubit 19 tu. Belajar kitai ari pandemik tu. Bisi pemanah Kubit 19 tu. Laban enti enda setegal nya, kitai lalu enda sedar ke guna reti ngintu pemeresi enggau pengerai diri empu. Diatu kitai bejaga ke diri empu, bejaga mega ke orang bukai. Kubit tu 19 tu meri ke kitai peluang alai kitai bepikir bekeni kitai ka ngubah diri bayak ke ba pengidup diri empu, diri sebilik, dalam komuniti nyengkaum gerija. Ngena kubit tu mega, Tuhan muka minda enggau ati kitai bekeni kitai majak idup ngena chara baru, new normal. Nadai salah kitai ninggalka sekeda chara lama ke enda ditemu tentu enda mansutka asil dibandingka enggau 10 taun ke udah lepas. Nguji, explore ke, ngena chara baru ti dikena ngemansangka tiap pagi pemansang nyengkaum pengawa gerija. Aku bisi bendar pengarap ke mayuh bendar penemu, penau, pengelandik, pemanah agi tependam ba pengidup kitai Kristian ti bedau kala dikena ngemansangka pengawa Tuhan. Nya alai tu mah maya kitai mantaika semua nya kena muji sereta ngemesaika kuasa enggau mulia Jesus Kristus ti Tuan kitai. Pemati Jesus ti dikemesaika ba hari tu, Good Friday tauka Hari Lima Kudus, dalam bendar reti laban tu nyadika tanda pengerindu Allah Taala ngagai kitai mensia. Ba regang nya Jesus mati nimbang dosa mensia. Ulih darah ti pansut ari rusuk Jesus nyadika genselan dikena nuchi tauka nebus penyalah mensia. Ari pemati nya Jesus empu udah meri diri nyadi piring ti tuchi, nyadika penyelamat enggau penebus mensia. Tu nyadika batang pengarap kitai orang Kristian. Tanggung pengawa kitai ukai semina ngaku Jesus nya Anak Allah Taala enggau mulut kitai aja, tang ngereja nunda ke ajar nya. Enti kitai deka ke diri dilepas ari kuasa Sitan enggau dosa, kitai enda tau enda ngesalka penyalah enggau dosa kitai lalu betuaika Jesus enggau penuh pengarap. Anang ngarap setengah-setengah, tang enggau pengabis ati, pengabis runding, pengabis semengat sereta enggau pengabis pengering. Setegal pemati Jesus ba regang nya, kitai Kristian nadai begunaka piring bukai dikena nyembah Tuhan. Chara piring ti dikena ba pengarap lama nadai guna agi. Kitai nadai ngena nya agi laban Jesus empu udah meri nyawa diri nyadika ganti semua piring ke bukai. Bup Penyanggup Lama, Bup Masmur bagi 50 ayat 8 ngagai 15 bisi madah Tuhan enda begunaka piring jelu enggau darah sereta enggau utai bukai ti digaga mensia dikena nyembah Iya. Nya alai ba ayat 14 enggau 15, awakka jaku puji nyadi piring ke Allah Taala. Kangauka Aku lebuh kita kena penusah. Aku deka ngidupka kita, laban kita deka muji Aku. Nyadi ketegal mayuh penyinu Allah Taala ngagai kitai, serahka diri empu nyadi piring ti idup ngagai Allah Taala, ti tuchi, ti dikerinduka Allah Taala. Tu meh jalai ti bendar kena nyembah Iya. Jaku tu ditulis ba surat ngagai orang di Saint Paul ngagai orang di Rome bagi 12 ayat 1. Pelajar kitai pasal pengerindu Allah Taala ari pemati Jesus ba regang ukai semina naka tu aja. Jesus ukai semina mati tang berita ti deka dianti kitai laban Jesus ba hari ketiga. pulai angkat idup baru. Nya alai enti pelajar kitai semina naka pasal pemati Jesus, nya nadai mereti ke kitai, laban nadai siku mensia ti udah mati pulai idup baru. Nya semina nyadi ba Jesus. Ulih pengangkat ari mati, Jesus mai ke kitai pengadang ti baru. Pengangkat ari mati nya ti mandang ke Jesus iya ke bendar. Laban iya endang Allah Taala, indah enda pemati enda ulih ngalahka kuasa iya. Kitai Kristian enda malu betuaika Jesus taja iya mati diregang. Laban ngena chara nya, iya meri mulia ke Allah Taala ti di serega. Kitai nerima tu nyadika berita manah ke semua orang ti arap. Nama kebuah kitai malu setegal utai ti udah nyadi ba Jesus nya? Ingat kitai ke jaku Jesus iya empu ba Injil Saint Mark bagi lapan ayat 38 ti nyebut munyi tu, Nya alai enti orang malu ke aku enggau jaku aku dalam rebak ti nadai pengarap sereta jai, Anak Mensia deka malu ke orang nya lebuh iya datai dalam mulia Apai enggau bala melikat ti kudus. Jaku nya patut meransang kitai enda kakang sereta lebih kempang ngerembaika berita manah ngagai orang ti bedau nemu Jesus Kristus ti endang Penebus enggau Penyelamat kitai ari ti mati setegal dosa kitai. Nyadi jaku ajar tu deka disambung ba maya kitai nyambut Hari Besai Easter, Hari Minggu ti ka datai. Kami arapka kitai ulih begulai baru ba hari nya, sama besampi, sama belajarka reti pengangkat Jesus ari mati. Jesus deka lebih agi dikelala dunya ari pengangkat iya pulai idup baru ari mati. Nya alai dikena nyimpul jaku ajar tu, aku mai kita sama nyerahka diri ngagai jari Tuhan lalu sama-sama besampi enggau aku. Sampi kitai. Tuan Allah ti pemadu kasih, ti ngaga semua mensia, Nuan nadai jai ati enggau barang utai ti digaga Nuan. Nuan enggai meda orang mati laban penyalah, tang Nuan rindu meda orang berubah ati lalu idup. Kasih ke semua orang Judah, orang tesat enggau orang ti salah pengarap. Buai ari sida ati petang, ati kering, ati mechat jaku Nuan. Bai sida pulai ngagai Nuan, Tuhan, awakka sida tau bulih selamat, sama enggau sida ti bendar nembiak Nuan. Lalu nyadi kaban siti ti diintu gembola siku, iya nya Jesus Kristus Tuan kami, ti idup, ti megai perintah, ngenuan Apai enggau Ruah Kudus, endang Petara siku, belama lama iya. Amen. Dalam nama Apai, enggau Anak, enggau Roh Kudus. Amen. Sampi kitai. Apai kitai ti di serega ngasuh Anak Iya Jesus Kristus nurun ke dalam dunya tu ukai deka nyalah kitai mensia tang awakka ulih Iya kitai mensia tau diidupka, awakka semua orang ti arapka Iya tau dilepaska ari kuasa dusa enggau pemati lalu sama enggau Iya tau bulih pengidup ti meruan belama-lama. Amen. Nya alai, kitai besembiang ke mensia di sebarang endur nitihka utai ti diguna sida. Besampi kitai. Aram kitai besembiang ke Eklisia Kristus ti Katolika, ti kudus di sebelah dunya awakka eklisia iya begempung nyadi siti lalu nyadi ke saksi ba pengawa ti dikereja iya ke semua bala bishop, padri, deacon enggau orang ti dalam ibuh sida, ke Danald Jude bishop kitai, Nelson Ugas, penulung iya, ke bala archdeacon, ke Jackson Jarau, vicar kitai, ke Rodrigues Unak, penulung padri, ke semua orang dalam diocese tu, awakka semua orang Kristian ti kena pegai parish Saint Luke tu. Awakka Allah Taala netapka eklisia Iya dalam pengarap, nambahka pengerindu ba Iya ngintu eklisia Iya dalam pemaik. Allah Taala ti Pemadu Bekuasa ti endang meruan belama-lama. Ulih Roh Tuchi Nuan ngintu lalu nguduska nembiak Nuan. Sambut pinta enggau sembiang kami ke semua kaban eklisia Nuan ti kudus. Awakka ulih kumbai enggau pengawa ti dipegai sida. Sida ulih betuaika Nuan enggau ati ti nangi. Ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Kitai besembiang ke semua bansa enggau mensia dalam dunya tu, ke sida ti megai kuasa perintah, ke Yang di-Pertuan Agong, ke kaban Dewan Rakyat enggau Dewan Negara Malaysia, enggau ke kaban Dewan Undangan Negeri di Sarawak, ke semua kaban enggau pengari perintah dalam gerempung bansa, lalu ulih saup Allah Taala, sida ulih ngiga pengelurus enggau pengamat, awakka mensia tau diau seati dalam pemaik. Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, kami minta Nuan meri ke kami ati ti amat rindu ke pemaik. Iring bala orang ti berundingka pasal semua bansa dalam dunya tu ngena penemu Nuan. Awakka lebuh dunya bisi pemaik, perintah Nuan tau makin betambah. Nyentukka semua mensia umbas ngembuan pengerindu Nuan, ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Kitai besembiang ke semua orang ti merinsa, ti ngidapka pemedis tubuh enggau ati, ke orang ti keberuran, nadai utai dipakai, ke orang ti nadai rumah tangga, ke orang ti seranta, enggau orang ti kena pemerinsa, ke orang ti sakit. Kelebih agi Tuhan, kami besembiang ke Emmanuel anak Louis Eri, enggau David Matan anak Ambang, ke orang ti bakal, ke orang ti kait kaki jari, ke orang ti diau seilu-ilu kediri, ti takut, ti tusah ati, ke orang ti kena penguji Sitan, ti kakang ati, ti putus pengarap, ke orang ti tusah ati ditinggalka kaban mati, ke orang ti kena jil, ke orang ti kena tangkap, enggau orang ti ngereja pengawa ti tau ngasuh bebadi. Awakka Allah Taala ngelantang lalu ngelepaska sida, lalu ngasuh sida nemu pengerindu Iya. Awakka Allah Taala mega meri ke kitai pengeliat ati ti deka mantu orang ti suntuk. Allah Taala ti pemadu kasih, ti pun pengelantang ke orang ti merinsa. Awakka sada orang ti tasah ti suntuk didinga Nuan. Awakka sida ti tau nemu pengasih Nuan lebuh sida natka pemedis diri. Kami mega minta, berika kami pengering mantu sida, ulih Iya ti merinsa ketegal kami, Anak Nuan Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Kami besembiangka orang ti apin ampit ninga berita Injil Kristus, ke orang ti enda kala ninga ajar pasal penebus dosa, ke orang ti udah tendu dalam pengarap sida, ke orang ti kering ati enggau salah penemu, ulih alah laban dosa, ke orang ti sumbung, orang ti ngemesaika diri, ke orang ti merinsa, ke orang ti meritaka Injil Iya, ke orang ti ngena nama Kristus. Merinsaka orang bukai. Awakka Allah Taala meri sida ati ti nemu pengamat, ti ngasuh sida tau arap lalu ngasi. Petara ti kasih, ti ngaga semua mensia, ti rinduka semengat, kasihka orang ti apin nemu Nuan baka ti diayan ka ba Anak Nuan Jesus Kristus. Awakka Injil Nuan diajar ngena pengasih enggau kuasa ba orang ti apin ninga iya. Kuingka ati orang ti enda nerima ajar Injil Nuan, lalu bai pulai baru suh Nuan ke orang ti udah limpang. Ti tesat, awakka nyadi siti raban, kena ibun siku aja ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Am kitai meri diri suh Tuhan Allah, lalu minta pengasih ari Iya, awakka kitai tau idup, awakka sama enggau orang ti udah mati, ninggalka dunya tu dalam pengarap ke Kristus. Ke orang ti semina Petara aja nemu pengarap sida, kitai tau sama kena itung lalu patut tau bulih pengandal ati ti chukup ba Tuhan Allah lalu nyambut mekuta pengerindu lebuh ari kiamat jemah ila. O Allah Taala ti enda berubah kuasa enggau penampak, ti terang belama-lama, kasih lalu ibun eklisia Nuan, ulih saup pengasih Nuan kami tau ngereja pengawa pasal penebus. Awakka semua utai ti lama digaga nyadi baru. Awakka semua utai ti digaga nyadi chukup. Manah ulih Iya ti endang pengaga semua utai. Iya nya Anak Nuan Jesus Kristus Tuhan kami, ti idup, ti sama megai perintah enggau Nuan, ti sama saum enggau Roh Kudus, endang siku Petara, belama-lama iya. Amen. Anthem satu kitai sama bela nyebut, Kami ngemesaika regang Nuan, O Tuhan, lalu muji sereta ngemesaika pengangkat Nuan ari mati. Ulih penuchi regang Nuan, pengandal ati udah datai di sebelah dunya. Awakka Petara kasih lalu merekatka kami, ngayanka penampak mua Iya lalu asuh datai suh kami. Awakka pendiau pengidup kami ditemu di sebelah dunya enggau pengerai tubuh kami ke semua bansa mensia. Awakka semua mensia muji Nuan, O Tuhan, awakka semua mensia muji Nuan. Kami ngemesaika regang Nuan, O Tuhan, lalu muji sereta ngemesaika pengangkat Nuan ari mati ulih penuchi regang Nuan, pengandal ati udah datai di sebelah dunya. Kitai sama sereta nyebut sampi ti diajar ulih Tuhan Jesus. Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan. Datai meh perintah Nuan. Jadi meh peneka Nuan, baka di serega baka nya dalam bumi. Beri ke kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami, baka kami ti ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepaska kami ari penyai, keran Nuan ti bempu perintah enggau kuasa enggau mulia datai ke belama-lama nya. Amen. Sampi kitai. Tuhan Jesus Kristus, Anak Petara ti amat bendar, ti mati nebus dosa kami mensia ti meruan idup enggau ti udah mati, beri eklisia Nuan ti kudus pemaik enggau penyerakup ati. Beri mega suh kami orang ti bedosa pengidup enggau mulia ti meruan belama-lama. Ulih Apai enggau Roh Kudus mega Nuan sama megai perintah diatu lalu nyentuk ke belama-lama iya. Amen. Amen.